Khulumkha takhuk bukhuk song, update rwnani bagwi live video immediately ma phaikha. Just 2 din swkang se chwng Kerala ni kaisa dead bodies rohorwi phaimani, suicide khlai thwimani, Kerala o. Aboni yagulo miya tei kisa dead body, mane tini si tei kisa dead body rohorwi phaimani Hyderabad o sak hamya wngwi thwiwi khoroksa Amarendra Debbarma hwnwi bini mangkwthwi rohor paidrop si. Aboni loge loge si just ghonta kaisa swkang tei kaisa Sopon Jamatia hwnwi accident wngwi Hyderabad o langma chao thangkha. Saimankha jwngjalni somoi Hyderabad team ni bagwi miya bo borok aswkno kosto khlai laikha, kosto khlai lai tini si kaisa dead body rohor paimani yagulo ba tei kaisa tini langma chawi thangkha Hyderabad team ba Tiprasa Thansa Hyderabad group, TTGH group borok. Killa area ni boni bo mangkwthwi borok kaham khe rohor manlaina hwnwi. My condolence with them, boni family ni digi bo ang condolence rw sini ang tei mane kha khammani yapharo. Chwng je mansak khlainai, ang je coordinate khlai mansak to khlai rwkha, tabuk baki samung chini Hyderabad team rok bwswk khlaiman, abo boroni thani sinai, because miya si kosto kosto khlaiwi tini kaisa dead body rohorwi paimani tini tabuk tei kaisa rohornani bagwi bwswk khe jwngjal kotorma phainai, o funds boroni phainai abo chwng uansugwi tonglaio. Takhuk bukhuk song norok jodi o video nugwi tongo, please kwrwngdi chwng bai funds rok, bo kisa donate khlainani chaitok baidi, norok jesa phano wngthung, chahe Hyderabad team wngthung, chahe Tripura People Foundation wngthung, but please do, please, please, jeswk mansak norok donate khlainani chaitok baisidi. Aswkno takhuk bukhuk song, norokno hambai, khulumkha.